Moni abale ndi alongo okondeka, takumananso pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero Lachiwiri pa 4 July 2023. Mawu athu a tsiku la lero, mawu oyamba akuchokera m'buku la Genesis mutu 19 ndime ya 15 kulekeza 29. Uthenga Wabwino, Mateyo 8 ndime ya 23 kulekeza 27. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Augustine Kaliu kuchokera ku St Mathias Parish, Lumbadzi, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Mateyo Woyera. Ulemu kwa inu, Ambuye. Yesu adalowa m'chombo, ndipo ophunzira ake adatsagana naye. Tsono padauka namondwe woopsa pa nyanjapo, kotero kuti mafunde ankalowa m'chombomo. Koma Yesu anali mtulo. Pamenepo ophunzira ake aja adamudzutsa, adati, Ambuye, tipulumutseni, tikumiratu. Apo Yesu adawafunsa kuti, Bwanji mukuchita mantha, inu anthu a chikhulupiriro chochepa? Atatero adaimirira nkudzudzula mphepoyo ndi nyanjayo. Kenaka padagwa bata lalikulu ndithu. Ophunzira aja adazizwa nati, Kodi ameneyu ndi munthu wotani, kuti ngakhale mphepo ndi nyanja yomwe zikumumvera? Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Kwa amene akhalako m'mbali mwa nyanja, nkhani ya namondwe, mafunde, sikuti ndi yachilendo ayi. Imafikadi nthawi imene nyanja imakalipa. Imafikadi nthawi imene ngakhale azanyengo kunyanja komweko madera ena amapereka ndithu chenjezo, kuyika ka mbendera yofiira kungoonetseratu kuti ndi danger zone mmene apa zinthu zilili, zisafike paja ponena kuti iyayi, munthu atenge risk alowe mnyanja, chifukwa akakakamira ngakhale boti lipezeka kuti lamira. Zidachitika ndi ophunzira Ambuye Yesu monga tamvera mu uthenga wabwino. Yafikapo mphepo, mafunde afikapo, namondwe afikapo, mpakana iwo aja kufuula. Mulungu mwa Yesu Khristu mwa umulungu wake ndikuyidekhetsa, idakhala bata. Uwu ndi uthenga wamphamvu umene ukukumbutsa tonse kuti tikamanena za kuyenda pa nyanja ndi kukumana ndi mafunde, namondwe wokalipa kwambiri, ndi gawo lina limene kupatula ngozi inde zimene zimachitika nthawi zina pa nyanja ndi namondwe wokalipayo, koma tidziwenso kuti moyo wathu wa tsiku ndi tsiku sizilephera pena pake kuona kuti munthu wapanikizika, kuona ndithu kuti kodi ineyo chikundichitikira ndi chani, kodi chandiona nchani, kusowa popumira. Uyesere ka bizinesi yaka, ungomva thuminimini, iyayi, khala ngati ndalama yathu mphamvu yachepa pang'ono, kapena zikhala bwanji, sizikukuthekera. Chabwino, kaulimi nkudzangozindikira kuti mbewu imeneyo tsiku chaka chimenecho nyengo idasokonezanso, sidamere bwinobwino. Umayembekeza matumba mwina ambiri, nkungoona timatumba tochepachepa. Ndipo kuonjezera mchere pa bala, adding salt to injury, kochepa komwe kuli nakoko mtengo wakenso wozizira ngati uwu. Kuyesetsa kuti ya chabwino, mitengo yake ndi zili motere motere, kuona kuti on the ground, pansi penipeni kapena zenizeni zikuchitika zosiyana ndi zimene papepala zinthu zili, nkumangodzilirira, kodi zikhala bwanji? Ndi ukhale kamwina wachinyamata ukuvutika hustling zimenezozo, kenakonso iyayi, aja mmati mahope zakanikanso, sizidagwirenso, kapenapo ayi, mwachitana chipongwe, kachibwezi kavuta, e kazatani, mutu zwi. Kodi upanga bwanji? Upanga chani munthu? Akhale makolo nawonso nkhawa zawonso, mafunde, namondwe, kufika ndi paja ponena kuti kodi tithawire kuti, kodi titani? Sipokhapo ayi, munthu ukuyesetsa kugwira ntchito yako, udapeza kale bwinobwino ntchitoyo, kaya ndi mu ofesi kaya ndi kuti, uchitike tsoka, ukumane kaya ndi chibwana cha nkhanza kapena chibwana chibosi chikufuna chikupondereze, chikufuna chipange zina zake kaya chipongwe in the name of kukuthandiza. Apo ayi, ukufuna kuti iweyo utukuke, uchoke apa ufike pena pake, koma mmene zinthu zatchingira kutsogolo kwako ndikufika ponena kuti kodi ineyo ndilimba? Tilimba ife? Tapanikizika, tapanikizika, Ambuye muli kuti? Mu zonsezi, nkhani yaikulu ndi yonena kuti tisaiwale kuti moyo wathu ngakhale tikukula, step iliyonse imakumana ndi namondwe wake. Kumbukirani ena mwa inu munakali mbeta mwachitsanzo, mudakali pa mphala mwachitsanzo, ndi aliyense mafunso, kodi tivina liti, kodi tivina liti, kodi tivina liti, tivina liti? Muyankha pena pena mwangopsa mtima osayankha, kenako iyayi, Mulungu wadalitsa, watheka ukwati. Kudzakumananso ndi azanu omwe aja ayambaponso, ah, kodi radiogram bwanji? Ah, kodi bebe bebe, ah, kodi mmati tivina liti? Tavina pano mukufunsanso izinso. Eh, eh, ayi, momwemo. Kenako iyayi, kaya ndi first born zatheka, tithokoze Mulungu, wamwamuna kaya ndi wamkazi mwana wathu atiwonanso, iyayi, kodi simumpezera mchimwene wake? He, kodi simpezera mchemwali wake? Kodi mukufuna chani? Paliponse kupezeka kuti pakubwera kanthu kamene ukukhala ngati kuti sikukhutira m'moyo. Ichi ndi chitsanzo chabe chongotikumbutsa kuti namondwe tikunena apayu ndi ma experiences ena amene m'moyo mwathu amakhala ovuta. Izo zili apo, upange sukulu yako, ukuyamba kumene, sukuzindikira bwinobwino, akutsinatsina makolo, ufike ku sekondale, iyayi, ufuna ku college uko, iyayi, ifeyo tsopano tifuna kukhala graduate, university. Wabwerako ndiwe lova tsopano, nkumati kodi chindibwerere pano pandi chani? Kenako ulova uli apo, kantchito kaja kapezeka, ndikudzabwera namondwe winanso, zomwe timanena zija za economy kazokuti sizikuyendanso, nkumafikanso podziseka kuti ah, ine ndinkaona ngati nkamba ntchito ndikuti chaka chomwecho ndiphula, chaka chomwecho njale, chaka chomwecho kumara, chaka chomwecho ndipanga zakuti zakuti kwa makolo anga, chaka chomwecho mwakuti, nkudabwa kuti chaka cha 5, chaka cha 6 sukuona bwinobwino tsogolo kuti uli pati. Izi tikunena mosafuna kutayitsana chikhulupiriro kapena kungoopsezana iyayi, koma kufuna kuvomereza the reality of waves in life. Reality yakuti gawo lina la moyo wathu, no matter how successful you may feel you are, kaya olo ukhale kuti wasintha ngakhale dzikoli upita kwina, olo kaya ukuona ngati kuti ukuchoka dera ili ukupita dera ili, sizilephera zina zake zimene zimakuchititsa jenkha, sizilephera zina zake zimene zimakupangitsa kuti upangeko ndithu cheucheu, chifukwa moyo ndi umene ulili wa pa dziko lapansi kuti namondwe sitingamuzembe, tidzakumana naye. Koma pamene takumana naye, ophunzira atipatsa kale chitsanzo chokoma chabwino chakuti kothawira kwathu sikongothawira kwa munthu mnzathu, munthu womutenga ngati kuti iyeyo ndi mulungu wina ayi, koma kuthawira kwa Mulungu, amenenso Mulunguyo tisayiwale nthawi zina amagwiritsa ntchito anthu anzathu ena abwino amene amatidekhetsa, kutikhazikitsa mtima pansi, kuyidekhetsa nyanja, kumudekhetsa namondwe potipatsa malangizo abwino. Ophunzira Ambuye Yesu pakufuula kwa iye akutikumbutsa nkhani ya mapemphero. Wavuta namondweyo, kwavuta kuntchitoko, banjalo likuvuta, relationship sizikuyenda, ulimi wakanika, kundale kuzalakwikanso, kumpingonso zavuta chonchi, zonsezi kuzinyamula kupita nazo ku tempile ya Mulungu. Ambuye, ine mwana wanu, kodi mukugona? Kodi mwatsinzina? Kodi simukundiona? Simukundipenya? Are you not seeing me, God? Are you not hearing to my cries? Are you not seeing my tears? Kupemphera kuchokera pasi pa mtima, kumpempha Mulungu ndithu, chifukwa iyeyo ndi amene ali ndi mphamvu yowuza nyanja khala bata. Iyeyo ndi ali ndi mphamvu yomuuza namondwe, iwe tasiya zimenezo, khala bwinobwino, dekha. Ife nkuyenda bwinobwino tsopano nkukafika kumene tikupita. Tisamayiwale namondwe alipo opya pansipo, ngati muopa kumira, mumfuulire tukolimba Yesu Sakramenti, Yesu Sakramenti, sweet sacrament divine. Tikabwera pano, olo ena aone ngati tazerezeka, ena aone ngati tapenga, ena aona ngati katatani, koma ife tikudziwa namondwe amene ali mu mtima mwathu. Ife tikudziwa mavuto amene akutionekera. Ife tikudziwa nkhawa zimene tili nazo. Tipite kwa Ambuye Yesu, timfuwulire, Ambuye dzukani, Ambuye kodi mwagona, ndiyankheni izi zimene zikundisautsa ineyo. Tipemphererane wina ndi mnzake. Chikhulupiriro chathu chisakhale mwa anthu ena aja ongotinamiza, ena mpaka lero tikadakhulupirira iyayi, ndidzitemeteme apa, ndipange zakuti, nsadye izi, nsadye izo, nsatere, nsatere. Momoti munthu mavuto tikunena onsewa upezeko kanthawi kosangalalako, nkungodzonjezeranso mavutonso pa mavuto anzakenso. Adayimba tukale ena kuti kamoyoka nkochoka, kamoyoka kumavinako, kumasangalalako. Ndiye iwe ulikale namondwe akunamiza munthu wina, usapange izi, usapange izi, wayiwala kuonena kutani kuti uthawire. Tiye tonse timfuwulire Ambuye kolimba. Namondwe waopsa pansipo, tifuwule kwa Mulungu, ndi amene ali ndi mphamvu zothetsera mavuto athu. Amen. Do you